Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke lapha siza nendaba kaGustin Sireno malunga nomcimbi wakhe wecontract. Umfana omdala contract yakhe yafikelela esiphelo napha kuJuni. Umfana omdala Kaizer Chiefs ke ayikezi ngaphambili icacise into yokubana kwenzekela ntoni pha ngoGustin Sireno, and uGustin Sireno na 34 years umfana omdala uzothi kangoku into yakhe ke ayikacaci into yokubana iKaizer Chiefs iyamgcina okanye ke iyamkhulula, kodwa wawuthi ukujonga izinto kwalapha kwesi squad seqela leKaizer Chiefs iya isayina abadlali ke abaperforma kakuhle pha kwesasiso iKaizer Chiefs. Futhi xa uthi ukujonga baya beyogquma ke indawo kaSireno abadlali abafana ke noCheslett, abadlali abafana ke pha ke lale nkwenkwanyana kwamabaso. Uthi wawuthi ukujongisisa ke aba badlali ngabadlali ke abakhoyo kwiqela leKaizer Chiefs ke abangenza ncakasana ukubana kulityalwe pha ngoSireno Batman ovele bhayi. Ngabadlali ke labo ke xa benosetyenziswa ndiqinisele into beKaizer Chiefs ke nabalandeli abaxhasi beqela leKaizer Chiefs bangalibala pha ngoSireno. Ndiqinisekile nemanagement eKaizer Chiefs idileya nje lento ifuna ndiqinisele into ukubana ke isikhala sikaSireno sivaliwe, mhlawumbi kwabanye kwelinye icala bajonge ne-age pha kuGustin Sireno ke imanagement eKaizer Chiefs. Kodwa ke ngokomlomo welegend eqela leKaizer Chiefs uPaul Ndlanya waye kwayithi thuphe into ethi ke uSireno uba umfana omdala uyafuna ukuphinda sign pha kuqala leKaizer Chiefs koluka change attitude yakhe umfana omdala, ngoba umcimbi attitude yakhe uza kumbeka into yokuba uza kumnikeza ichaphaza lokubana iKaizer Chiefs benesizathu sokubana ingamvuseleli icontract yakhe. Nawukhumbula into yokubana kuSireno ngomnye wabadlali ke kwavela into yokubana ke imbeko ayikho ncakasana pha kuyumfana omdala, akathanda ukulawulwa ngumdlali engathi uthanda ukuzilawula pha ngaphakathi. And ndiqinisekile ke yayinhlokomo ke kuba ndikhumbula kakuhle iKaizer Chiefs ayizodlala eKZN uqala kwa yonke la nto ke kaSireno. Ndiqinisele into yokubana ke uSireno njengeplayer endala umfana omdala konyanze into yokubana ke umcimbi wakhe ke wokusiphatha nomcimbi wembeko uyawuthanda ukuwulungisa, abonakala njengeplayer ke ehloniphayo, ingakumbi ke pha kuqala leKaizer Chiefs. IKaizer Chiefs ke njengoba sitsho noPaul Ndlanya, iKaizer Chiefs uthi uyazi ngokubana ke yiteam ke ithanda gqitha imbeko, and ke iKaizer Chiefs ithanda ukwenza izinto zayo ngohlobo lwayo. Ayithanda ukukopa kuPirates, ayithanda ukukopa kuSundowns, ayithanda ukukopa nakwenye team, ithanda ukuzenzela izinto ngohlobo lwayo, izithathela ama decisions ngohlobo lwayo. Into ethetha ukuthi ke ubuyiplayer eKaizer Chiefs ukwenza sure into yokubana ke imbeko unayo nokulawuleka unako. Uyibeke kanjalo ke pha uPaul Ndlanya. Sinethemba lokubana ke mhlambi ke uGustin Sireno owela inywebo umfana omdala iKaizer Chiefs imnikeze mhlambi icontract pha ngoJuni, kodwa uzothi kangoku umfana omdala usesesithubeni usantinga akazazi ba ukwele phina icala iKaizer Chiefs ayikezi ngaphambili icacisa into yokubana ke lithini na ikamva lakhe. Injalo ke baphulaphuli ke nani ke ngake ningene nitsho into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.